Nyob zoo tag nrho rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj xov xwm tawm tshiab tshiab hnub tim vas thib 23 lub 9 hli xyoo 2019 no. Pab tu siab thiab ntshaw siab txog ntawm peb cov kwv tij Hmoob. Muaj plaub kwv tij Hmoob tau mus khawb kub nyob rau lub npab Pham Poob, lub xeev Luam Phab Npas. Lawv kuj mus li plaub leeg, peb leeg no yog peb kwv tij, ho ib leeg no yog tus yawm yij. Peb leeg ntawd no ces yog cov dab laug, ho ib leeg no ces yog tus yawm yij, ces lawv mus plaub leeg. Lub sij hawm uas lawv mus txog rau ntawm lub qhov nyiaj qhov kub, ces lawv tau nkag mus rau hauv. Xws li mus txog hauv ces lub caij no los nag thiab hauv teev teev dej, yog li ntawd lawv thiaj tau coj ib lub cav mus nqus dej. Lub sij hawm lawv mus txog rau hauv ces muaj muaj dej, lawv thiaj tau muab lawv lub cav ntawd, lub qhov nyiaj qhov kub no mus tob tob lawm, tob tob rau hauv lawm ces lawv txog hauv ces muaj muaj dej na, ces lawv tau coj ib lub cav mus nqus dej. Lawv coj lub cav ntawd mus nqus dej ces thaum lawv tiv tau lub cav ntawd no ces tob tob lawm, tsis muaj a kaj los yog tias tsis muaj cua nkag tau rau hauv lawm ces lawv ua tsis tau pa, tsw tsw cov roj ntawd ces thiaj ua rau lawv tawm tsis tau los thiab tawm tsis yeej. Rau qhov tias lub qhov kub ntawd, qhov nyiaj qhov kub ntawd no mas lawv khawb mus tob tob thiab txog hauv ces me me lawm na, ces lawv tseem coj lub cav no mus tso rau hauv thiab ces tsw tsw cov pa roj yom, ces lawv tawm tsis yeej los lawm na, rau qhov tias me me lawm, nkag tob tob hauv ces ua tsis tau pa lawm. Ces lawv thiaj qaug cov pa roj ntawd, ces lawv plaub leeg thiaj tau xab lub tag nrho rau hauv los yog tias tau nov qab tag nrho rau hauv lawm. Ntev ntev lawm lawv yeej tawm tsis tau los li. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom kwv tij nyob rau sab nraud, lawv thiaj tau mus pom ua cas lawv ho tau mus khawb nyiaj khawb kub, lawv tau nkag rau hauv lub qhov ntawd, lawv ntev ntev lawm lawv tsis tawm los li. Yog li ntawd lawv thiaj tau nkag mus saib, ua cas lawv nkag mus los ua tsis tau pa li, tsw tsw roj thiab ua tsis tau pa li. Yog li ntawd lawv thiaj tau sib pab sib pab nkag nkag mus txog hauv ces lawv thiaj tau sib pab sib pab coj tau peb kwv tij thiab tug yawm yij, peb tug dab laug thiab tug yawm yij ntawd tawm los rau sab nraum no. Ces nkawd coj los txog rau sab nraum no, lawv tau nov qab lawm, los yog tias tshuav ua pa me me lawm xwb. Yog li ntawd, lawv thiaj tau muab tsheb thauj peb tug dab laug thiab tug yawm yij no tuaj coj mus kho rau puag nram hoo mom loj nram hoo mom kheem Luam Phab Npas. Tiam sis tu siab ntau, txoj moo los tsis muaj thiab. Thaum lawv coj tuaj txog rau nram hoo mom kheem nram no, thiaj ua rau lawv tag sim neej tag nrho lawv plaub leeg lawm. Cov neeg hmov los kuj pab tsis tau lawm thiab, rau qhov tias lawv tau qaug cov tshuaj los yog tias lawv tau nov qab rau hauv lub qhov nyiaj qhov kub ntawd tau ntev ntev lawm. Yog li ntawd cov neeg hmov thiaj tsis xav maj los yog tias tsis muaj lub peev xwm yuav kho tau kom lawv plaub leeg no txoj sia rov qab los ua tib neeg los hlub tej me tub me nyuam, poj niam tub se, tej kwv tej tij, tej niam tej txiv, tej me tub me nyuam yuav tau ua ntsuag, muaj niam hlub los tsis muaj txiv hlub. Twb yog xav xav muaj noj muaj haus thiaj khwv ciaj khwv tuag li no, los ua cas ho tsis muaj txoj moo thiab, ho tau ploj li no thiab. Paj Ntsog lawv plaub tsev neeg no tu siab heev. Thiab peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyiam nyiam mus khawb qhov nyiaj qhov kub no los yuav tsum tau xyuam xim thiab, thiaj tsis muaj tej teeb meem li no na.